Guys, ang noni khatuk sa manik debbarma. Ani khapang takute bukuk song 75 years chini Bharat hakotor phiok jemung salonok jotono happy independence ni tong thokma te hamsak maya faro khaka onorok bebang na kaham tona nei kokha haise ani kaisa katal chapmung bipasiriang bai sal kedumung ya gulo hain hai sad romantic rechapmung sung tui phaidango tiprasha music YouTube channel bisingtei khaka onorok hamjaknai chajaknai tei share bo khainai hinai phiaba chungdongni support belaikhno nango agino roma hagino taw gordi noni comment noni like noni kokthai porikhangka belai khaka chango abagai nor joton koinai tiprasha music YouTube channel bisingo nor khabai non comment khaidi tai ajagawo sabo acting khlagi hamale nor joton favorite ane favorite Rumi marasing tai subhajit debbarma haike nor joton no nainen bagai koyo tata bye bye thank you so much Khulungkha nong jotono ang bipasariang nong ni bagi phai tongo belai kheno kaisa samung ketal damanik bai ani kaisa samung ketal Bwkha phatina naio henai norong naiman nai norong khnaiman nai abo tiprasa music official channel norong khalogi naising chongdi nong ni bagi singtui phai tongo samung ketal hambai Bwkha phatina naio no buibai no kheno Bwkhari she no buibai no kheno